Таблицаҕа көстөрүн курдук үйэ чиэппэрин иһигэр Саха сиригэр дьон олоҕун уһунун орто көрүүтэ, көрдөрүүтэ уон сылынан эбилиннэ. Росстат ону бигэргэтэр. 2000 сыллаахха дьон олоҕун уһуна 63 саас эбит буоллаҕына билигин 73 саас буолла. Ол аата хаастаах дьон элбиир, кинилэри көрүү-истии, олохторун таһымын үрдэтии, судаарыстыба ыытар бэлиитикэтин тутаах хайысхатынан буолуохтаах. Олох таһыма үрдээн, медицина сайдан, нэһилиэнньэ кырдьыытын аан дойду үрдүнэн бэлиэтэнэр. Маныаха социальнай өйөбүл хайдах уларыйыахтааҕый, туох саҥа условия тэриллиэхтээҕий? Кырдьаҕастар дьиэлэрэ элбиэхтээх дуо диэн бүгүҥҥү биэриигэ ыйытыы туруорабыт. Онуоха эһиги этиилээх, ыйытыылаах эбэтэр ханаалаах буоллаххытына хайаан да үллэстээриҥ. Төрдүн 2 38 97 диэн биһиги студияҕа нүмербит уларыйбат. Итиэннэ 8 914 279 сүрбэкки 62 диэн нүмеринэн илдьиттэргитин ылабыт. Бу кэлиҥҥи кэмҥэ эпипи курдук кырдьаҕастар олохпут уһаабыта биир өттүнэн үчүгэй, оттон дьэ кинилэр кырдьаҕас дьоммутун көрүү-истии өттүнэн кэккэ кыһалҕалар эмиэ бааллар. Бу манна хайдах туох быһаарыллыахтааҕый, инники өттүгэр хайдах буолуохтааҕын санааларгытын үллэстээриҥ. Бастаан дьон санаатын билигин иһитинэриэхпит, оттон урукку өттүгэр хахаларга кырдьаҕастары ыал бэйэтэ көрүөхтээх диэн кытаанах өйдөбүл баар этэ. Кырдьаҕастар дьиэлэригэр сыһыан уустук этэ. Билигин ити санаа төһө уларыйданы уонна уопсастыба тугу туруорсарый? Онон Дьокуускай куорат олохтоохторуттан ыйыппыт ыйытыкпытын көрөн баран биэриибитин саҕалыахпыт. Кырдьаҕас дьону интернакка, пансионакка туттаралларын туох дии саныыгыт? Наһаа вопрос. Ой, наһаа уустук вопрос дии. Ыарахан вопрос, конечно, бывают разные ситуации. Куһаҕан буолай. Бэйэм үлэлээбитим дьонно. Куһаҕан. Атын кому как була, ким эрэ кыммат, ким эрэ ханьыра буолуо. Оҕолору ииппэт буоллахтарына туттараллар буоллаҕа дии. Аныгы дьон оннук гыналлар баһылаах баат. Олохтор тэһийбэккэ барабыт дииллэр дии. Девятиэтаах оҕото олоробут дии. Оннуктарга оттон сөбүлэһэр буолуохтарын сөп буолбат. Оттон баҕарбаттарын үрдүнэн иитэр диэн аньыы буолбат. Төрөппүт оҕото көрүөхтээх диибин, потому что кини улаатыннардаҕа дии. Хатан кыамап буолан туттараллар буоллаа дии. Оттон мин бэйэм дьоннорбун туттарыам оҕото дии саныыбын. Ким хайдах олороруттан уонна кыанарыттан тутуллар бу. Хайдах үлэлии тураллар дии саныыгын? Көрбүтүм, инцидент буолбутун. Аха, онно буллаҕына куһаҕан баай дии саныыбын. Киһи көрөрүгэр олох хайда эрэ. Бэйэм даҕаны итинник ситуацияҕа түбэһиэхпин баарбаппын. Оҕолоро не хотят содержать этих людей. Ол иһин быраҕаллар ону. Ол иһин оннук буолар. Даже биирдэ директор пансионата эппитэ. В основном этэллэр дии, что одинокой дьоннор ылалларына. Но в основном, оказывается, семейные люди быраҕаллар родители. Көрбүтүм үс түөт итинник пансионаты. Мне показалось, у нас более хайдахаря лучше, үчүгэйдик көрөллөр, чем онно центральная Россия. Суох, олох утарабын. Тоҕо? Мин ийэлээх аҕам тыыннаахтара буолар олох биэриэм суоҕа бэйэм көрүөм этэ. Бэйэбин даҕаны туттардахтарына пахай хомойон хоргутан онно же бүтэр буоллаҕым дии. Социальнай ситимнэринэн көрдөхпүнэ, урут хаһан эрэ улаханнык били таһырдьа киһи тоҥон өлөөн игин улахан скандал буола сылдьыбыта дии. Билигин этэҥҥэ баһылаах барыта. Миин туттарыахтарын баҕарыам суоҕа этэ холобура ол курдук баҕарбаппын сөбүлээбэппин хайдах бу маамаҕын дуу паапаҕын дуу хайдах туттарыахха сөбүй диэн эбээҕин дуу хайдах эрэ билбэтим Саха сиригэр маннык пансионаттар хайдах үлэлии тураллар дии саныыгын? Оттон ааҕарбын көрдөхпүн куһаҕан курдук хаттах эрэ ынырык баҕайы. Төрөппүттэргин бэйэҥ иитиэхтээх буоллаҕыҥ. Кырдьар саастарын үчүгэй олоҕу хааччыйар любой киһи ытык иэһэ. Наһаа оннук сыыһа диэбэппин. Мы же не судьи, да? Кто, как мы можем судить? Раз ситуация болар. Мин санаабар туох государство токуйдуохтаах, үчүгэй условия туһунан. Государство шедүгүлэрин надо ол. Оны чааһынайдар эми. Дневное пребывание может быть. Үчүгэй дии санаабытым. Бу недавно туохха интернекка аахпытым. Оннук баар диэн. Бу детсад курдук аҕалаллар, идьэллэр диэн курдук. Оҕолорго мэһэйдэспэт курдук холобура мин бэйэм санаабар. Мин баран олоруом этэ. Мин холобура биир билэр чүөчэм ыһыта сылдьыбыта, эрэйдээх өлөөхтөөбүтэ. Ол буоллаҕына көрөллөрө, истэллэрэ үчүгэй этэ, хоско иккилэр этэ. Онон ото үлэһит дьонноро эмиэ үлэлии сылдьар дьоннор туох диэн куһаҕан диэххиний кыһалланнар эмтииллэр вовремя мин холобура мин ханыахпар дьиэҕэ соҕотоҕун сытар кыдьаҕас киһи эмин умнан да кэбиһиэн сөп испэт ол аһа үөлэ син бир табыллыбат ээ билиҥҥи хайдах да гыннарбытынын ону мин ол кини олорбутун олох куһаҕан диэбэппин нормально оттон кыайан эдэр дьон үлэлиэхтээхтэр буолла дии Ону дьиэҕэ оҕотоҕун олорон хаалар эмиэ хайдары буолуо, хаастаах киһи обществоҕа наадыйар, кэпсэтиигэ наадыйар, игин ону күнү быһа түөрт муннукка хаалан олоруоҕунааҕар, интернакка баран олорорун иһинааҕар туох да онно угуната суох. Свое время бары да оннукка холобура оҕолор үлэлиир буоллахтарына бары да ну интернат конечно тон үчүгэй буолан үчүгэй буолла дии үчүгэй интернат Биһиэхэ Саха сиригэр оннук биирдии киһиэхэ биирдии хостоох ийэн интернаттар суохтар дии. Холобура киһи билигин броннируйдаан иин кэбиһиэн сөп диэбит курдук ити бэйэм санаабын этэбин. Билигин киһи барыта үлэлиир эрэ туһугар сылдьар. Оҕолорун иитэллэр, дьиэлэрин төлүүллэр, бары ипотекаҕа олороллор. Инньэ гынан хаама сөпкө. Мин эмиэ кырдьан эрэн, билигин эмиэ оҕолор туттарда туох да диэбэппин. Спокойно олоруом этэ онно. Общайся гынан бэйэҥ хаасыылаахтарын кытта. Үчүгэй баай эмиэ даҕаны. Биир өттүнэн эмиэ үчүгэй, биир өттүнэн эмиэ туох. Оҕолорун эмиэ харайыахтарын баҕараҕын бу гынан баран кинилэргэ обуза буолбат туһугар кинилэр үлэлэр спокойно үлэлээтинэ оҕолорун ииттиллэр диэн эмиэ үчүгэй. Атын киһиэхэ сүбэлиир, атын киһиэхэ тугу эрэ этэр олох үчүгэй, олох хайда эрэ барытын куйдуур курдуккун. Оттон бэйэн иннигэр кэллэҕинэ, дьэ баар ыараханнардаах буолуо. Дьэ, ити курдук дьон сэргэ санаатын иһиттибит, сорох өттө биһиги көрөр ытык иэспит диир, сорох өттөттөн бу кэнники истибиппит курдук дьоҥҥо мэһэй буолбакка, оҕолорбутугар мэһэй буолбакка барарбыт ордук этэ диэн. Дьэ, итиннэ дьон санаата уларыйар да социолог быһыытынан Юрий Иннокентьевич саҕалаа эрэ. Холобура, кэм кэрдии бардаҕын ахсын итиннэ санаа хайдах эмэ уларыйан сөптө. Уопсайынан ылан көрдөххүнэ, бу Россия үрдүнэн социологическай вопростары ыытар ЦИОМ диэн тэрилтэ бар. Оны 2021 сыллаахха дьоннорго булан ити тема икки вопрос биэрбиттэр. Бу киһи кырыйдаҕына ханна олоруохтааҕый диэн бастакы вопрос. Киһи буолла бу эн чугас дьонун деменциялаатахтарына тугун диэн. Бастакы вопроска буллаана кырдьаҕас дьоннор үксүн дьиэлэригэр олоруохтаахтар диэн Уон үс эрэ бырыһыан киһи була бу туох иитэр дьиэ барыахтаахтар диэн эппиэттээбиттэр эбит. Онтон була бу деменциялаабыт дьон ханна ыытаҕыт диэбиттэр 9 эрэ бырыһыан бу иитэр дьиэби туттарыам этэ диэн эппиэттээбит. Атыттар була бу биэби көрүөхпүт этэ эбэтэр бу социальнай службалары кытта көмөлөһүннэриэхпит этэ диэн. Онон була бу Россияҕа билин даҕаны ол бу үгэс тута сылдьабыт быһалаах ба. Ити кыһалҕаны билбэт дьон инньэ диэн хоруйдуулар да эбэтэр кыһалҕаны иһиттэн билэр буолан баран Барыта, дьоннор барыта бу туох бар регионнарыттан барыттан күн аайы опрос ыытыллар. Ону бары киирэр буолуохтар дии. Ким эрэ кыһалҕаны көрсүбүттэр, ким эрэ кыһалҕаны көрсүбэтэхтэр. Ону үлэлии сылдьар дьон эһи туох аналааххыт инньэ холобура этэллэр диэ. Наһаа хоччотуохту көрөллөр диэн истэбиит игин диэн. Итиннэ эһиги бу пансионат кырдьаҕастар дьиэлэрин үлэһиттэрэ. То биһиги Капитоновкатааҕы кырдьаҕастар дьиэлэригэр ити кэпсэһэр дьоннор олохторо эмиэ биһиэхэ итинник хатыланар. Олор ити опроска ыйытыыга эппиэттээбит дьоннор биһиги биһиэхэ киирбит дьоннор дьылҕалара эмиэ итиннэ таарылланылар. Но то мин санаабар ити социально опасный условия олорбут кырдьаҕастар ити биһигин тиннээппитигэр киирэннэр иккис олохторунан олороллор. Олор билигин биһиэхэ төрдөн биэстэн сыл 4-5 сылтан тахса олорор дьоннор икки киһи бар олорор. Олор инбэлииттэр уонна итиннэ киирэн олохторо уһаан бэйэлэрэ олохторо уһаан дьоллоохтук олороллор. Онто биһиэхэ бүгүҥҥү күҥҥэ сүүрбэҕэ саастан 94 саастаах диэри бааллар. Ол Хастан дии? Сүүрбэҕэ саастаах икки оҕо икки киһи бар. Олох первый группалаах инбэлииттэр, бары спинальныйдар, таһытар ыарыһахтар. Онно 94 саастаах икки кырдьаҕастаахпыт. Чааһынайга хайдах балаһа? Чааһынайга оттон бу холобура дьон эмиэ сорохтор сыыһа толкуйдууллар эбит. Бу киһини аҕаллар даҕаны постоянно манна уже өлөр дыл олорор диэн буолбатах. Биһиэхэ буоллаҕына үксүн дьоннор ким командировкаҕа барар, ким отпускаҕа сынньана барааччы, ким бэйэтэ эмтэнэ киирээччи, ремонт бириэмэтигэр даачаҕа тахсар бириэмэ холобура сытар ыарыһаҕы хайдах даҕаны онно көрөр условиялара суох буоллаҕына биһиэхэ аҕаланнар Солото суох кэмигэр аҕаланнар хааллараллар холобура 14-10 күнтэн араһынай буолар итинник үс ыйга дылы, түөрт ыйга дылы инник бириэмэ. Сорохтор кыстык бириэмэтигэр кэлэллэр. Ким эрэ бэйэтэ баҕатынан кэлэр, оннук же холобура тохтор бааллар, күнүскү бириэмэҕэ аҕалааччылар бааллар. Сарсыарда үлэлэригэр бараллар аҕалаллар, киэһэ үчүгэй ылан бараллар дьиэлэригэр. Араһынай тохтор, араастаах олохтоох дьоннор бааллар. Билигин сабаҕалыылларынан бу хэттэ онус диэтибитти орто атын били дьон сааһынан аҕа уһуҥҥа тиийиэхтээх диэн. Оччотугар биһиэхэ бу маннык кырдьаҕастар дьиэлэрэ элбиэхтээх да диэн чопчу ыйытыы. Дьэ быраастар холобур иһэ туһаналлахытый? Ото ити федеральный программаны үлэлиибит старшее поколение диэн по национальному проекту демография диэҥҥэ итинник 230 сылга дылы биһиги уон саастарыгар дылы орто саастаах киһи олоруохтаах диэн билигин программаны үлэлии сылдьабыт онно буоллаҕына биһиэхэ бу туох кадр бэлэмнээһинэ баар буолуохтаах. Онно буоллаҕына гериатрия салаатыгар холобура биһиэхэ ординатураҕа туох специализация, первичная специализация по гериатрии итиннэ бэлэмнииллэр уонна араас поликлиникалар, куорат поликлиникалар, республика поликлиникаларын гериатр врачтар баар буоллулар. Отделениеларга эмиэ гериатрдар баар буоллулар. Ити эмиэ улахан үлэ барар уонна 10 000 нэһилиэнньэлээх буоллаҕына эмиэ бу гериатр бырааһынан обеспечивайся буолуохтаах диэн. Ону таһынан холобура туох мультидисциплинарный бригада баар буолуохтаах. Ити туһунан өссө сиһилии кэпсиэхпит сөп. Ол аата холобура эн ити этэҕин кадр баар буоллаҕына оҕо дьон сааһа уһуохтаах диэн. Уһуохтаах. Биһиги диэки продолжительность жизни уһатаммыт олох Аты бэксэх да кырдьаҕастар дьиэлэрэ. Чопчу ыйытыы. Тон кырдьаҕастар дьиэлэрэ тон киһи олоҕуттан тутулуктаах буоллаҕа дии. Общественниктэр туһаналаахытый? Мин эми атын интернаттар элбэхтэрин наада диэн санаалаахпын бэйэм. Тоҕо диэтэххэ билигин урукку олох буолбатах буола олохпут уже уларыйдаҕа дии. Туох ити кредит, ипотека киһи үксүгэр баар буоллаҕа дии оннук. Ол иһин буоллаҕына сорохтор иккилии үлэҕэ үлэлииллэр. Инньэ гынан ол түһэйэн хаалбыт киһини дьиэтигэр оҕотохтуу хаалларар эмиэ кутталлаах буоллаҕа дии. Уоту Ол кэриэтэ инник дьиэҕэ тутар Ол ордук иһин диэ. интернакка олорору ордук. Салгыахпыт билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ кэпсэтиибитигэр кириэхпит, төрдүнүкэ тутаҕас тоҕуһун сэттэ, эрийэн кэлэргэ бэлэм буолуҥ. Кырдьаҕастар дьиэлэрэ элбиэхтээх дуо диэн ыйытыыга хоруйдааҥҥыт эһиги суруйуоххутун сөп 8914 279 сүрбэкки 62 диэн нүөмэргэ бил тула кэпсэтэ олоробут. Бу хас биирдиибитин таарыйар кыһалҕа, онон кэпсэтэр дьоммут ахсааннара да элбэх. Дьэ, ити эттибит маннык пансионат кырдьаҕастар дьиэлэрэ элбиэхтээх диэтин дии, санаа атастаһалларын курдук. Аны була манна арыы атын санаа бар эбит. Дьэ, истиэххэ эрэ. Эн була үһүс көлүөнэни халайан олорор киһи быһыытынан Да бэйэм тус бэйэм ханаабын этиэхпин баарабын манна бу именно пансионаттар да буоллун, дом интернаттар да буоллун элбэхтэрин мин чэ олус баҕарбаппын. Тоҕо диэттэр буоллаҕына араас направление барыта баар дии социальнай туохха эйгэҕэ. Онно бу оскуолабыт даҕаны бигэргэттэ уонна бу киһини түөһэйбит киһини да олох ытар киһини дьиэтигэр эмиэ көрүөххэ сөп. Онно буоллаҕына атын омук дойдуларыгар үлэһит наймылаһар бу киһи, инбэлиит киһи. Бэйэтин хачытын суотугар хамнастыыр, үбүлүүр, ону хонтуруоллуур государство. Да, бу государство үлэһит баар буолар. Уонна ити үлэһиттэрин били этэргэ үс төгүл үс трехсторонний били договор курдук түһэрсэллэр буоллаа дии. Ол оннук түһэрсэн хас да киһини ылан бу контроллаан качествотын көрөн били этэргэ хамнас төлүүрүн хонтуруоллуон эмиэ сөп буоллаа. Көрөрө оччону били боростуойдук сиделка диэн аттыыр дьоммут хамнаһын государство төлүөхтээх. Уох бу инбэлиит бэйэтэ, например, или оҕолоро сиэннэрэ төрүөхтэрин сөп буоллаҕа дии. Э бу киин уже үксэ били кытааччы киһин били этэргэл деменциялаабыт иин була уже ону быһаарсар кыаҕа уох буоллаа дии. Аймахтара оҕолоро эрэ быһаарсаллар. Онно били дьиэтигэр ону эбиһээт били киһи сразу түһэйбэт ээ. Постепенно киирэр буолбат да. Ол курдук буолла били этэргэл бүгүн эйигин билэр, оҕоҕун бу оҕом диэн билэр, онтон билэ. бириэмэтэ кэллэҕинэ күдэрэн кээһин сөп билбэт буолан хаалар. Ол ити периодка, например, дьиэтигэр тоҕо олоруон суоҕай? Олорор буоллаҕа дии. Уонна бу үөрэхтээх уонна бэлэм, бэлэм специалиһи онно үлэҕэ ылыахха наада. Бу аймах киһи, например, да, бэлэмэ уох тиһанабын билиҥҥи уонна били кинилэр элбэххэ үөрэниэхтэрин наада бу социальнай үлэһиттэртэн социальный били уход диэн биһи эмиэ үөрэтэбит дии хайдах курдук били бу ыһытар киһини даже били этэргэ памперсын уларытарга. Пелгерина, итиэн этэргин өйдөөтүм сөп. Итиннэ үлэһит илиитиибэтэ эмиэ баар суол дии. Социальный үлэһиттэр холобура хас биирдии киһини чэкэлэн кырдьаҕаһы көрөн-истэн дьиэтин хомуйан барыы диэн баар буолуон сөп. Күн аайы күнү быһа кинини толору үлэһиттин ахсаана арааһа ахсааннах буолуохтаах. Оннук уопсайынан бу диэн эттэххэ биир республикатыгар 191 тыһыынча 6 аҕа саастаах дьон олорор. Онтон икки аҥаар тыһыынчата стационар диэн олороллор. Государственный 19 интернаттар бааллар. Онтон 13-э общественного типа, алтата вот как раз түһүбүт дьоҥҥо кыра эрдэҕиттэн психоневрическай ыарыылаах дьоннор интернаттара. Ол таһынан бу Евгения Борисовна курдук үлэлии сылдьар аҕыс тэрилтэлээхпит стационар чааһынай 200 атахха киини көрө сылдьаллар. Бу бар сыппаралар хөп. Көрүҥ холобур социальнай тэрилтэлэргэ 1118 миэстэ, 217 кэтэхтэргэ, специализированный дьиэлэргэ 1152 миэстэ, оҕолор анал дьиэлэригэр 145, итиэннэ олорор сирдэрэ суохтар дьиэлэригэр 95 миэстэ диэн ити таблица көрдөрөр. Хуох, ити үлэһит тиийитэ хайдаҕый? А так үлэһит тон осы Россия үрдүнэн үлэһит кадр тиийбэтэ биллэр. Особенно кадр тиийбэтэ диэн ити по уходу буолбакка эрэ дьиҥинэн узкий специалистар быраастар иҥкэннэрэ тиийбэт. Дьиҥинэн буллаҕына бурдук ылан көрдөххүнэ помощника по уходу диэннэр тиийэллэр. Помощника по уходу тиийэллэр, социальный үлэһиттэрбит эмиэ тиийэллэр. Ити өттүгэр хааччыйыы үчүгэй, хамнастара үчүгэй. Итиннэ кадр тиийбэт диир тон тиийэр, республика үрдүнэн тиийэр. Сиделка кырдьаҕастары кытта олорор киһи диэн ахсааннаах буолар этэ дии. Билигин буллаҕына Минтруд Минтруд өттүнэн подведтарбыт школа родственного ухода диэн ити Пелагея Юрьевна этэн аһарбытын курдук школа родственного ухода диэн эрийэн тэрийэн элбэх киһини үөрэттэрдибит. Ол таһынан булатын бу хаха уже хаһыс таһылын федеральный пилотный проекка система долговременного ухода диэн үлэлэтэммит түөрт улууска 238 кыдьаҕа уонна инбэлиити көрө сылдьабыт. Ол таһынан сүүсчэ кыдьаҕа эмиэ региональный оннук эмиэ проект курдук оҥорбуппут эмиэ хаста улууска, основном хоту улуустарга уонна эмиэ ол үлэһиттээх помощника по уходу эмиэ көрөллөр. Ким түөрт чаас көрөр, икки чаас доруобуйаларыттан тутулуктаах онно. Оттон көрөр дьоҥҥо аймахтарыгар Тоҕо эмит төлөбүр игин көрүллүөн сөп дуо? Били хамнас оннугар. О, онно буллаҕына төлөбүр ол именно система долговременного ухода федеральнай үп көрүллэр, иннигинэ кинилэртэн төлөммөт. Другое дело социальный үлэһиттэрбит частично төлөттөрөллөр, если бу олорор кырдьаҕас пенсията улахан буллаҕына. Холобура, киһи киэрааһынай быһытар дьоннор бааллар, Онно группанан арахсаллар. Или буллаҕына ким эрэ сатаан маҕаһыыҥҥа эрэ таххыбат. Дьиэтин эрэ уһуйбат. Онно гынан холобура күҥҥэ биирдэ кэлэн дьиэлэрин уһуйан, холобура маҕаһыыҥҥа баран кэлэллэр. Ол онно если бы киһи үбэ улахан буллаҕына, да төлөнөр там. Ханна эрэ мөһөөх, балтараа мөһөөх, икки мөһөөх, үс мөһөөх, аҕыс мөһөөх диэби курдук уопсай ыйдааҕы төлөбүрэ. Дьэ буоллун. Аныгыскы түһүмэххэ өссө сиһилии киириэҕим эрэ сөп. Алексей Петрович итиэн эттин дии. Тоҕуһун төрдөн биэс сыл устата олорбут дьон бааллар диэн дии. Уонна инник киэрин үйэлэри уһуур диэн. Алата холобура бу дьиэҕэ хытан хыталларынааҕар маннык кырдьаҕастар дьиэлэри киирэллэрэ ордук диэн этаҕын. Ото мин бэйэм кэтээн көрүүбүнэн оннук курдук. Билиҥҥи кэмҥэ то бу билигин дьиэҕэ көрүү системата үчүгэйдик табыллан үлэлээтэҕинэ, хайыннаҕына ол интернеккэ киирии боппуруос суох буолуо. Билигин ото кырдьык ол кыаммат буолбут кырдьаҕастар биһиэхэ киирэннэр кырдьык доруобуйалара көнөр, холоро олохторо уһуур, онно уопсайынан социализация барыта барар бу. Бастаан киирбит киһи то түҥкэтэх, кыыһырар, хайыыр, сопротивляйся гынар биир обществоҕа хаҥата суох буоллар. Биһиэхэ ону реабилитационный, адаптационный период балтараа сыл барар. Биһиэхэ психологтар үлэлииллэр уонна специалистар бары үлэлииллэр. Биирдии, иккилии, үстүү сыл аҥара, биир сыл, балтараа сыл буолла манна кэтээн көрүү оҥоһуллан биһиэхэ уже анализ баар, үс сыллаах анализ, туох диэн адаптационный период диэн. Ону барытын билигин научнай обоснованной системанан үлэлии сылдьабыт. Ону эһиил брошюра таһаарар буолла. Бэйэбит үлэбит. Евгений Борисовна этти дии, холобура, эһиги били олох олохтон барыар диэри киирэр диэн курдук буолбатах. Кини ол ата эһиги дьааттан кини хаһан бар тахсыан сөп диэн. Да, биһиэхэ оннук хаһан баар тахсыан, биһиэхэ оннук тахсаллар бу биэс сыл иһигэр чэ отуттан тахса киһи таҕыста дьиэтигэр. Кинилэр ханна тахсалларый оҕолору? Кинилэр оҕолору сорох дьоннор дьонноро бэйэлэригэр дьиэ тутан биэрэллэр холуһун таарга биир киһиэхэ дьиэ тутан биэрбиттэрэ онно оҕолоро ылбыттара аны бэйэбит тахсабыт диэннэр эмиэ тахсыбыт дьоннор бааллар уонна атын аймахтара эҥин ыал иҥ буолан тахсааччылар бааллар олору уонна билигин ити сопровождаемое проживание диэҥҥэ бааллар дьоннор сылдьаллар эдэр дьоннор түөрдэннэрин тахсыбыт дьоннор Хөрүһөп көһтө Алексей Петрович этте. Итирдик таххар элбэх, бэйэм мүллүһү дьип болумун билэбин. Ити отуттан ыра тахха буолбакка даже биохонча, ковид-ынныттан биохонча киһи таххыбыта, дии Капитоновкаҕа. Ити буллаҕына мээнэ халаатта таххааһын буота. Бастан эдэрин курдук ити Алексей Петрович доруобуйалара көнөр. Олох сытан хаалбыт дьоннор киирэннэр, хааман киирэн барбыт дьоннор эмиэ бааллар. Кэлээскэ олорбут дьоннор, туппут дьоннор эмиэ бааллар. Онно специалистер үрдээҕин үлэлииллэр, хамсаталлар. Аны дьону кытта кэпсэтэн дьоннорун эмиэ хоотохтуу дьиэҕэ ытан кыаммат дьоннор элбэхтэр буоллаа дии. Иннинэн дьону кытта обществоҕа кэпсэтэннэр ханаалара күүһүрэн бэйэлэрин курдук дьоннору кытта сылдьан тэҥҥэ дьарыктанан хааманнар эмиэ үчүгэйдэр. Уонна буллаҕына куһаҕан привычкаҕа дьайыкка охтубут дьоннор интернакка киирэн баран өйдөөннөр аймахтарыгар барбыт аҥаардара оннук курдук төттөрү аймахтарыгар бараллар. Арыгы испэттэр, уже өйдүүллэр буоллаҕа маннык буоллахпына аймахтары хаалыахпыт диэн иннигинэн төттөрү сибээстэрин землячество доҕоробут аймахтарыгар звоннааммыт сотору ыҥыртыыбыт диэн Кэлэн көрсөллөр кэлэн көрсөннөр сыһыаннара тупсан төттөрү оҕолоругар барбыт хулуучайдар олус элбэхтэр эмиэ. Көрөөччү Бористан кэбиэххэр онтон кэпсиэхпит истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Алло, истэбит. Истэбит, үтүөгээнэн. Үтүөгээнэн, дорооболору. Дорообо, дорообо. Мин мин биир боппуруостаахпын. Улан бэйэ сыдьаас киһибин, Ньурбаттан тахсар. Холобур, ити сыдьаас сыдьыы да олорор киһи, дьэ, аһатаҕас таҥыннара, хорошо, онтон ары мин улахан улахан ылларбына дьэни хааллахпына, эмтэтэрбэр төһө көмөлөһүөхтэрэй диэн боппуруостаахпын. Хайаатахпына дигини? Ырыйдаххына. Биир уонна биир эмэ киһини онно көмөлөспөккө пример этиэххит дуо дии ыйытабын. Сөп, махтанабыт эрэн кэлбиккэр. Ыарыйдахтарына, холобура ити ытар дьон бырастыр үлэлэр булар. Это биһиги Капитоновкаҕа уопсайынан сэттэ врачебный должность бар. Икки участковый, икки терапевт, психиатр, гериатр, стоматолог, заведующий отделением быраас, уонна заместитель директора по медико-социальной службе быраас. Уонна отделение милосердия диэн бар, үс киһи ытар, онно ытааччылар, кэлээскэлээччилэр. Уонна туох диспансеризацияны 100% барабыт. Олороччулар бары 100% ааһаллар. Переносной флюроаппарат кэлэн түһэрэр, билигин бу асан кэлиэхтээх биһиэхэ. Онно то киһи ыарыйда да сразу скорай ыҥырабыт, скорай балыыһаҕа илдьэр. Биһиэхэ ото барытын суһал көмөнү барытын оҥорон олоробут. Биһиэхэ түрдэнтэн биһэнчэ средний медперсонал бар, круглосуточно хиэстэрэ санитарка туруустуаллыыр. Онон ото били балыыһа аҥардаах тэрилтэ биһиэнэ короче. Дьоно улаханнык редакторын атын балыыһа барар. Да, да. Анал сразу сразу ыытабыт түүннэри күннэри. Иннокентий Владимирович, билин таблицаны баһасты көрдөрүҥ эрэ, били хаҥа тутуулар диэн таблица бар. Бу манна көрдөхпүтүнэ, манна таһарыҥ эрэ. 2019 сылтан холобура бу Алдаҥҥа Өлүөхүмэҕэ Өлүөхүмэҕэ, Бүлүүгэ уонна Нам улууһугар Мэҥэ Хаҥаласка ити тутуллубуттар сөп. Ол аата бу өссө элбиир чинчилээх дуо диэн. Буллаҕына Алдан оройуонугар уруккута мас дьиэтэ. Ону хаҥардыллан тутуллубута уонна кыратык миэстэтэ биллэн биэрбитэ. Бүлүү улуугар эмиэ оннук же Кэт Марсдан диэн уруккаттан былыр былгаттан үлэлиир интернат оннугар эмиэ хаҥатаас дьиэ тутуллан биэрбитэ. Өлүөхүмэҕэ эмиэ оннук же эмиэ количество туга койка мощнаһа улаатан биэрбитэ. Бу буолартан булла Намҥа эмиэ Руджи баар этэ, эмиэ кыра оҕус комплектаах дьиэтэ эмиэ улаатыннаран биэрбит 65 миэстэҕэ дылы. Уонна мээнэ интернат булбаккара гентрологический центр оҥорбуппут, социально-генетический центр диэнэр. Бу Мэҥэ Хаҥаласка Маттаҕа суох этэ. Аҥа тутуу биоһун биир миэстэлээх бу быйыл киллэриэхтээхпит төрдүс кварталга. Ол таһынан буллаҕына бу ыам ыйыгар Ил Дархан кэлэн Золотой свая диэн түһэрбиппит. Эбии реконструкция оҥороммут 200 миэстэлээх на Якутская республиканскай дом интернат кэмиэдьи тутуохтаахпыт. Ол аты инникитин бу маннык элбиэхтээх диэн сорук турар. Политика. Оттон ити кэттүлээх. Оттон элбиэхтээх да диэххэ сөп. Тойдаххына базаларбыт эргэрэн иһэллэр ба. Эмир хаҥа тутуу барыахтаах. Сөпөсө салгыахпыт, кылгас тохтобулга барабыт, онтон көрсүөхпүт. Биһинин бииргэ болуҥ. Кырдьаҕастар дьиэлэригэр кырдьыбыт киһини туттаралларын эн тохтуйханыгыный? Бу маннык вопроска түбэстибит как раз иллэрээ күн тоҕус күн буолбута. Би тещам перед болезнью, перед, перед кончиной она деменцией болела. И у нас вопрос стоял, ну тяжело было, работаем. Ага, үлэлиибит иҥин ба. Ол иһин туохпут проблема этэ. Ыалдьар киһини көрөргө ыарахан аха. Ким да оннугу көрүспэтин диибин ыарахан аха. Ону аныгы хайда эрэ ыарыы курдук дии. Урут оннугу истибэт этибит. Билиим буоллар оннук көһүннэ. Ол иһин элбэх киһи көстөр эбит. Элбэх семьяҕа маннык баар. Ону мин этээри гынабын. Ото биһиги за всех не скажешь же. Бэйэбит биһи семьябытыгар решение ылбыппыт, что до конца будем бүтэһигэр дылы көрүөхпүт. Аны 15 эрэ хонук балыаһыппыта. За 3 года болезни. Үс сыл иһигэр 15 эрэ балыа күнү айаабыта. И то переживайдаабыппыт. А то эти пансионакка туттаралларын эн тус санааҥ? Это не могу судить, судить не могу других. Обстоятельства разные. Ол иһин мин этээри гынабын кытаатыахха наада уонна үчүгэй туох позитивный, духовный туох надо, усилие. Ыарахан, ол иһин судить невозможно. Ровно түбэстигит ити вопрос. Билигин баран иһэн думайдаан иһэбин. Пережили, только отпустили это. 3 года это еще не такой срок. Оннук сыл сыталлар. Вот семья у нас близких. 10 он сылы көрө сыттылар дии. Ыарахан. Тут однозначного подхода нет. Но у людей должно быть терпение. Это на первом месте. Нагрузка улахан, онон как бы бэйэҥ ыалдьыбат гына көрөөччү киһиэхэ надо заниматься ну, здоровый образ жизни, онтон психологическая поддержка баар буолуохтаах эбээт. Тоҕо диэн бэйэҥ да ыалдьан хаалыаххын көрө сылдьан. Ну а пожилым некоторые в таком состоянии, что тугу да өйдөөбөттөр сыталлар Ол иһин кинилэргэ проще получается. Самая нагрузка на тех, ким көрөр. Он членам семьи, родственникам, врачам и так далее, службам, персоналу, вот это тяжело ухаживать. Я с этим встретился, и поэтому это вопрос очень такой деликатный, деликатный. Он биһи бириэмэбитигэр элбээбит кирдик. Ол иһин эһиги хэпкэ туруораҕыт итинник вопростара. Кини ити вопростар билигин актуальнайдар. Ити курдук түбэһэ түһэн бу кыһалҕаны көрсүбүт киһини кытта кэпсэтиибиттэн иһитиннэрдибит. Билигин оттон дьон этэллэринэн ковид кэнниттэн түһэйии ыарыы хайдах эрэ элбээбит диэн баар. Итини быраастар бигэргэтэллэр дуу суох дуу диэн бу түһүмэххэ истиэххэ. Опсанын түһэйии билигин сааһыттан уонна били тугу үлэлээбиттэн эмиэ тутулуга суох эбит дии. Холобура урут маннык өйүнэн санаатынан. интеллектуально үлэлээбит киһи диэххэ диэн учалы холобура үлэлээбит киһи түһэйбэт диэн эмиэ этиллэр дии. Билигин булаа төттөрүтүн оннук буолан эмиэ. Дьэ хайдаҕый ити түһэйии диэн? Түһэйии диэн отон эмискэччи кэлэр ыарыы буолбатах. Инсульт, экстренное состояние курдук буолбатах буолаа дии. Бастаан кыра-кыралаан хаҕаланан иһин биир биллэр. Бастакы легкие нарушения это когнитивная функция ыһыллааһына буолар. Киһи мэйиитигэр боростуойдук эттэххэ это легкие нарушения киһи бастаан бэйэтэ эрэ замечайдыыр. Өп умнуган буолбуппун, ачыкыбын кэтэ сылдьаммын көрдөөтүү миин диэн это уже может быть звоночки. Ону киһи бэйэтин долгуйан ханаарҕаан уже бырааска барыаҕын наада. Потому что в совокупе араас ыарыылартан буолуоҕун сөп. Ол уже постоянно куруук давлениелаах сылдьарыттан буолуон сөп. Давлениетын көрүммэххэ, эмтэрин испэххэ сылдьан, ол эмиэ осложнение курдук биэрэр была дии, когнитивный функциян ыһыллан барар. Эмиэ же бэйэтэ туспа ыарыы курдук буолуон сөп. Болезнь Альцгеймера диэн баар, уонна атын ыарыылар эмиэ бааллар. Именно деменцияны деменция курдук буолаллар. Умеренный нарушениеҕа уже киһи туора киһи туора киһиэхэ бу киһиэхэ нарушение баар диэн көстөр. То есть ыһыллаҕас баай буолар, умнуган баай буолар, уже кыһаллыбат, интэриэстэрэ уларыйан хаалар, боростуой баай сериаллар, хаһан да сериаллары көрбөт киһи, например, боростуой баай сериаллары, эҥнера скандальный передачалары иин көрөр буолан хаалын сөп. Оннук диэн... Да, ол сериалы көрөрбүттэн эмиэ билиэхпин сөп дии. Ох, арай, например, очень интеллектуальный человек резко меняется. Аха, изменение личности курдук буолан барар. Ол иһин онно эмиэ бу киһи кырдьан иһэр, урку курдук этэллэринэн бу киһи кырдьыбыт, түһэн эрэр диэн кыһаллыбаттар. Эп буолуохтаан курдук саныыллар. Оннук буолуохтаах. Бу дьонноро или бэйэтэ ыарыһах ханан уже за медицинской помощью должен обращаться. Ону киһи бэйэтэ да бэтэр аттынааҕылара маннык бэлиэтэн көрүөхтэрин. Атын киһи бэйэтэ, если уже бэйэтэ чувствует была туора атын буоларыгар, это когда легкие нарушения. Онтон уже когда умеренные нарушения, дьонноро в основном жалобы со стороны родственников идут. Аты деменция уже биллэн турар олох атын буллади ыарахан киһи полностью уларыйан хаалар, дьоннорун билбэт, поведение уларыйар. Эмтэммэт ыарыы. Бастатан туран харазы обращайся буоллахтарына тохтотуохха сөп. То есть замедлись бытаардан. Бытаардыахха сөп ити ыарыыны. Өп ол иһин төһөннөн эрдэ бу киһи диагноһа туран эмтэниитэ хаҕаланар, оччоннон киһи ыарыыта ол деменция бэргиирэ бытааран биэрэр. Олох тохтот олох тохтоон хүтэн хаалбат, к сожалению. Николай Николаевич, сен ити темаға кандидатскай үрүйэ дьом диэтин дии? Аха, холобура итинне тугу чинчийэҕиний? Кини сааһыгар игин туом барды. Холобура, туох сүрүн проблема буоллааны гиподиагностика диэн буолар хөп. То это хабыллааны биһи төһө элбэх болезнь Альцгеймера хаха иһигэр баарын диэн билбэппит. Ким да билбэт. Россия үрдүгэр хас киһи болезнь Альцгеймера ныдьырын эмиэ ким да билбэт хөп. Ону холобура буоллаҕына мин коллегалары, маны университетка үлэлиир научный сотрудниктар маны хуоттаабыттара примерно хаха иһигэр хас киһи баар буолуон сөбүй диэн хөп. Икки тыһыынчаттан үс тыһыынчаҕа диэри киһи болезнь Альцгеймерынан ныдьыр. Ону буллааны биһи биир эрэ барыһыны диагностикалаан баран сылдьабыт. Ону буллаана бары ол маннык болезнь Альцгеймердаах дьон эмтэммэккэ атын диагнозтаах эбэтэр буллаҕына хаҕа хааланан эрэрин биһи билбэккэ сылдьабыт диэн сөп. Ону холобура буллаана бу 1100 хас эрэ диэн миэстэ баар буолла диэн маннык статистика таһаараллар диэн. Ону холобура ити болезнь Альцгеймердаах дьоҥҥо ити миэстэ тиийбэт. Онно буллаҕына өссө туох инсуллаах ин дьоннор инсуллуулар инди старшее поколение да инсул диэн буллаҕына эссе элбэх киһи ыалдьар. Онно буллаҕына эссе элбэх киһи инвалид буолар сөп. Онно буллаҕына туох кырдык көмүскэһиэм ити аймахтары. Маннык инсуллаабыт киһини хатаан хамнаммат киһини көрөр ыныртаахы ыарахан үлэ. Иигин сааҕын дьаһайар уонна аһын дьаһайар эмиэ ыныртаахы үлэ. Холобура буллаҕына трубканан аһыыр иин дьоннор бааллар. Ону буллаҕына холобура туох хамнаан суох, ну хамнас төлөммөт үлэтэ, өрөбүлэ суох үлэ, ону буллаҕына медицинское образование, медицинское образованиета суох киһиэхэ буллаан ынырык улахан стресс. Ону буллаҕына манна туохтар этэллэр дьэ холобура интервьюга хардара маннык аймахтарын быраҕаллар, аймахтарыгар кыһамматтар, көрбөттөр, ол иһин интернакка биэрэллэр диэн дии. Ону буллаана биһи бу холобура медицинское сообщество курдук, бу социальный үлэһиттэр курдук, уонна общественниктар курдук ини бартулартыхха наада. Тоyota хабыллаана интернат диэн көмө. Тоyota хабыллаана Хим биир буллаана 24 на 7 хатаан үнүк үлэлээбэккин. Выгорание диэн баар эссе. Ону выгораниеттан хаамыантан страдайдыллар. Холобура отпускайын барыха наада буллаа дии. Холобура хатаан маннык выпускнойга барбаттар оҕолорун кинилэригэр. Оннук проблема турар. Холобура деменциялаах киһини көрөр, инсуллаабыт киһини көрөр. Ол иһин буллаана маннык интернаттар наадалар, сиделкалар хаамай наадалар. Тойтоххо буллаана биир даҕаны мин пациеннарым сиделканы буллубут диэн хатаан эппэттэр. То есть мииттэн ыйыталлар, сиделканы хантан булабын диэн ыйыталлар. Аны билбэппин дииллэр, то есть хас биирдии дьиэ кэргэн ити проблематы бэйэтэ баһаарар. Ити вот дьон дьиэ кэргэн кыһалҕата буолан хаалар. Онно холобура ити политика түттэн биэс судаарыстыба түттэн хайдах көмөлөхпүн. Ол иһин ыйыта сатыыбын. Били итиннэ иһиттэримин холобура бу сиделкаҕа төлүүр судаарыстыбанньа көмө буолуон сөп субсидия дуу эбэтэр ол аймахтарыгар туох эрэ пенсия дуу диэн курдук. Холобура, олох ытар киһиэхэ ити система долговременного ухода диэн киирэн эрэр диэтим дии. Түөрт улууска киирдэ, билигин сыыйа киллэрэн иһиэхпит. 2030 сыл диэки оттон бу республиканы барытын хабыахпытын баҕарабыт. Онно элбэх киһини үөрэтиэхпитин наада, элбэх киһини ылыахпытын наада. Онно билигин ити боруобалаан пока түөрт улууска федеральнай хаччыттан хаҕалыы сылдьабыт. Маарын эппитим дии 238 киһини пока көрө сылдьабыт. Онтон сыйа улаатыннарыахтаахпыт. Дойдубут президенэ тэринэн оттон 2030 сылга дылы 500 тыһыынча киһини Россия үрдүнэн ылыахтаахпыт. Уонна ити сөпкө этэллэр ити киһини тохтоло үрбэ түөрт чаас көрөр үрдүү ыарахан сытар киһини. Ол иһин былаана оттон биһи биир методпытынан диэн буллаҕына передышка диэн былырыыҥҥаттан үлэлэтэн эрэбит. Ол аата сүүрбэччэ хонукка уоппуска барар кэмнэригэр тон туһунан бэйэлэрэ сынньанар курдук гына кырдьаҕастарбытын көрөртөн сынньанар гына интернаттар аайы койка-места таһардыбыт. Нам интерната бу Капитоновкаҕа дьоннор уоппускаҕа бараллар диэбэт да холобура биирдии ый уоппускаҕа бараллар Капитоновкаттан бу хайыны ниин особенно бардахтарына передышка диэн биһи туораттан дьиэттэн дьиэлээх оҕолоох дьиэлээх дьонтон ол кырдьаҕастар интернакка олордон көрөбүт. Бу былырыыҥҥы түмүгүнэн сүүстэн таха киһини оннук көрдүбүт. Билигин өссө улаатыннаран иһиэхпит. Хас дьиэ аайы билигин оҕо оҕону көрөр сиргэ эмиэ оннук же киллэриэхпит. Иннигинэн оччоҕуна буллаана дьоҥҥо биһи туох биэрэ сатыыбыт сынньаналларыгар дьон аккаастаммакка көрөр баҕалаах буллахтарына биһиги государство өттүттэн көмө оҥоро сатыыбыт. Ол аты кырдык система олоруйар курдук да? Оннук. Ол Передышкаҕа то биһиэхэ эмиэ киирэн тахсаллар, ону то бу туох кырдьаҕас оҕолоро кини бэйэлэрин хаччыларын төлөөбөттөр, ити ол киирээччи кырдьаҕас пенсиятыттан 75 бырыһыанын төлүүр. Онон били туох оҕолоро төлөөбөттөр хаччы. Государство уйунарыны бар. Кылгас тохтобулга барыахпыт, онтон эмиэ көрсүөхпүт, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Ил Дархан Айсен Николаев туһайан этиитигэр 2030 сылга диэри Саха сиригэр олох уһунун орто көрдөрүүтэ 80 саас буолуоҕа диэн этэр. Ол аата биһиги итиниэхэ бэлэмнээх буолуохтаахпыт, онно кырдьаҕастарбыт олохторун хаачыстыбатыгар сүрүн болҕомто уруллуохтаах диэн туһайабыт. Онуоха бүгүн биһиги кырдьаҕастар дьиэлэрэ элбиэхтээх дуо диэн тула кэпсэтэбит, этиилэргитин санааларгытын ыйыта истэбит, манна барытын таһаара олоробут, ону тоһотору бу түһүмэхпитигэр эһиги ыйытыыларгытыгар эмиэ хоруйдатылыахпыт. Ити эппиппит Катерина Гавриловна, холобура эн быраастар анал идэлээх дьон элбэх буоллахтарына, бу соргу биһи ситэр кыахтаахпыт. Отон үтүө этаптан турар ити. Ити буоллаҕына первичная медицинская көмө бастакы көмө диэн ити диспансеризация, профилактика, онута лечение амбулаторном этапе буолар була. Иккис туга стационарная помощь. Ону холобура итиннэ чинчийини ааһаллар, оннуттан доруобуйаларын бөҕөргөтөллөр. Үһүс туох былаана суһал көмө буолар. Тон экстренная туох неотложная помощь диэн, төрдүс туох паллиативная помощь диэн. Ити паллиативный статустаах эппит дьоннорбут олор холобура паллиативный тугу көмөнү ылаллар. Үтүөрбэт, хроническай ыарыылаах буолахтарына, холобура кэлэр ине олохторун качествота арыйы тупсан, арыйы иһин үйэлэри иһин аҕыйах туохха уһуон сөп диэн эп. Ол аата хаһан диспансеризацияны кэмигэр барыахтаахпыт диэн. Кэмигэр барыахтаахтар аха сеп. Билиҥҥи туохха оттон итинник, оннуттан туох школалар баар буолуохтар, школа здоровья баар буолуохтаах. Ол школа здоровьяҕа били профилактика когнитивных нарушений, уонна школа то биһи падение диэҥҥэ хайыбытса профилактика падения диэн үлэлиибит. Тыл кыбытабын да. Холобура, маннык туох буолзунан көрдөххө буоллаҕына, маннык хайааччылар, маннык скрининговые исследования диэн оҥорооччулар, холобура, хастаах, ну, алтуон алтуон бэйэн сахан тулла, раз гериаторга барар, онно буллаҕына маннык опросник аархып, онно буллаҕына, холобура, памяты мөлтөөбүт, көрөрө мөлтөөбүт, уонна муттугара мөлтөөбүт диэн манна первично турораллар диагнозы. Онно харазы буллаҕына гериатор ылар, онно буллаҕына дополнительно углубленно маннык көрөр, онно туох рекомендация берер. Холобура буллаҕына, памяти мөлтөөбүт буллаҕына ымыртын назначайдыан сөп, неврологка ыытыан сөп, эбэтэр эманыан сөп. Онтон буллаҕына көрөрө мөлтөөбүт була офтальмологка ыытар, эбэтэр ачыканыыр. Онтон истэрэ мөлтөөбүт буллаҕына ото слуховой аппарат кэтиэххэ наада диэн. Оччо ити рекомендацияны толордоххуна, оччоҕуна буллаҕына социальная активность, социальное благополучие үчүгэй буолар диэн. Ону буллаҕына туох дальше ол обследование бартан ааспытын кэннэ уже социальный работниктарга барыахтаах. Эти концепциянан, ВОЗ кэнинэн. Онно буллаана онно уже социализация, адаптация диэн буолар. Онно буллаана маннык общественное олоххо иһин бір кыттыһахтаах диэн буолар. Онтон ол хатаммат буллаана уже паллиативная помощь диэн. Холобура, ону айкоп концепция айкоп диэн аттылар, ВОЗтар, онтон буллаана биһиэхэ Россияҕа буллаана это гериатрическая служба диэн. Ону буллаана туох основной маннык проблема тем буллаана биһи быраастар маннык социальный работниктары кытта хочо маннык тапсыспаппыло да Бирге тэҥүллэбэп. Бирге тэҥүлэлээбэппит билбэппит даҕаны хэп холобура буллаҕына туох Тоҕо? Холобура маннык туох биһи маннык сиделка наада диибит хэп холобура ону буллаан хэп хантан булабыт дииллэр. Ону буллаан мен билбэппин диибин хэп ону буллааны бээлэр эмиэ маны хантан эрэ ыйыталаһаннар холобура ити наһаа үчүгэй маны проект бэйэтэ баар эбитти ол туһунан ким да билбэт. Тоҕо итинник бииргэлиһи оҕуй? Оттон тоҕо билбэттерин билбэппин диэхэ наадалаах, но Минздравы кытта система долговременного ухода биһи үлэлии сылдьабыт. Эти система долговременного ухода Минздрав биһи дьоммут хайдах гыналлар диye уход оҕороллор уонна бу кырдьаҕас дьоҥҥо Минздрав назначение быраастар назначение оҕорбуттарын хас күн аайы ону кэтээн кинилэр толороллор. Ол же давление мээрэйдээһинэ, эми вовремя иһэрилэрэ, онно ухода барыта киирэ сылдьар. Уонна биһи единый билим база оҕороору сылдьыбыт, ыртымииһи кытта аҕыспыбытын кытта холбоотохпутуна биһи үлэһиттэрбит планшеттаах сылдьаннар хас күн аайы холобур Иванов Иван Иванович хассыарда давлениета маннык, утуйбута маннык, маннык эмин истэ диэн баргынахтарына, бу быраас терапевт үлэтиттэн таххыбакка эрэ чисто барытын онлайн көрө олорор. Сөп. Онно давление үрдүк буолла сразу коррекциялаан биэриэн сөп, хайаан биэриэн үчүгэй баатык үлэлии сылдьабыт оннук. Правда билигин интеграция оҥоруохтаахпыт, аҕыспыга уонна артемиска. Оччоҕуна билигин кумааҕынан бара турар, онтубута бытаан оҕус. Оччоҕуна олох үчүгэй буолуохтаахпыт. Ити эттин общественниктер диэн. Холор бүгүн биһиэхэ общественниктер кэлэн олороллор. Ким дьэ бастаан бу Валентина Николаевна эн холобура Өймөкөөн улууһуттан кэлэ сылдьаҕын дии. Эһиги хайдах быһыылаахтык бу кырдьаҕас дьоҥҥо көмөлөһөҕүтүй? Оттон мин буоллаҕына Өймөкөөн улууһуттан 2015 сыллаахха кэлбитим. Куоракка сиэн көрө кэлэн баран моҕолдук манна олохсуйан хаалдым. Только хайынаайы барабын Өймөкөөҥҥө. Атаак буллаҕына биһиэхэ Өймөкөөҥҥө биир эрэ баар оннук туох дьиэ. Кырдьаҕастар дьиэлэрэ. Кырдьаҕастар дьиэлэрэ уус ныыраҕа ыраах биһигиттэн дэриэбинэттэн. Былырыыҥҥыттан буоллаҕына лааҕыр аһылынна сөп. Ону бу кырдьаҕастар эрэ сылдьаллар. Ону көрө сылдьаммын саныыбын биһиги манна мин буоллаҕына холобура общественница буоларым быһыытынан түөт түмсүүлээхпин. Иэйии, дьүкээбил, ити айылҕа, ол ити биһи наар профилакториялары кэрийэ сылдьаммыт, концерт көрдөрөбүт, мастер-класс оҥоробут. Ол сылдьан туох баар пансионаттарбатын кэрийэбит. Условияларын, хайдах олороллорун, холбоһо туртааты курбуһахха бара сылдьыбыппыт. Онон наһаа интернат сөп. Даже онно бэйэ-бэйэлэрин кырдьаҕастар булсаннар, таптааннар, ону холбоһоллор эбит, ону кинилэргэ хос биэрэллэр эбит. Ол хостора ааттаах табличкалаах Балар буоллаана даже кинилэргэ спортивный туох баар музей эҥин. Оны эйин көрө сылдьаммын ханыгына биһиги Өймөкөөҥҥө оннук биһэми кыахтаах эбиппит. Биһэми оҥоруохпутун сөп эбит. Бу сайын буоллаҕына үрдээ үчүгэй лааҕырга бары кырдьаҕастар бары кэлбиттэрэ. Наһаа үчүгдүк бэйэлэрэ отон музей үлэһитэ бэйэтэ бэйэтин балаҕанын туран биэрэн оннук тэрийбитэ ол иһин буоллаҕына ити баҕарабын диэн интернат. Онно тутуллара буоллар томторго диэммин. Оттон эн баннык кыдьаастар дьиэлэр үчэ элбиэхтээх диэн Олох элбиэхтээх обязательно. Потому что дьоннор эбит биһи былыр интернат кулаатаммыт дьон булбуппут. Тулаайан хааламмыт. Сөп интернат суо эбит ол биһи ханна дьүүппү биллибэт этэ. Ол курдук ханыыбын кырдьаҕастар эмиэ билигин дьиэлэриттэн бары дьиэҕэ олороллор, ынах той барыта уже көрбөттөр. Блин, интернакка кэлэн үрдэ хонон хонуохтарын да сөп, итигидик тэриллэрэ буоллар диэн үөрэ саныыбын. Уонна була даже итиэтэҕиппыт да хасса да кэлэллэр, киэһэ төттөрү бараллар, инник же интернат эҥин баара буоллар диэммин ити Өймөкөөҥҥө баҕа санаам. Зоя Владимировна, эн общественник быһыытынан хайда үлэлээҕитий? Оттон мин буоллаҕына ити түөһэйиини сэрэтии үлэтин күүһүрдүөххэ наада дии саныыбын. Уопсайынан, холор телевизорынан да буоллун, ити маннык дьарыктар үөрэтиэххэ наада. Холор ити эрчим диэн үлэлээбэт пенсионердарга киин бар дии, сынньанар реабилитациялыыр киин. Онно буоллаҕына нейробика диэн дьарыгы киллэрбиттэрэ. Бу икки сылтан бэттэх, ол онно буоллаҕына били туоххун память өйгөр тутар туоххун дьооргун сайыннарар туох дьарык. Аха, оннук быраас эмиэ оннук дьарыгы ыытар, трудотерапияҕа эмиэ оннук дьарыгы ыыталлар. Ону күүскэ кинилэр үлэлээн эрэллэр, ол олус хайҕаллаах. Онно буоллаҕына, оттон киһи сааһырбыт киһи иһин биир кырдьар сааһыгар олоҕо хаачыстыбалаах, үчүгэй хаачыстыбалаах буолуохтаах. Кырдьыбыт киһи олоҕо. Онон буоллаҕына, ити киниэхэ буоллаҕына общение наһаа улахан наадалаах эбит. Мин итинник сааһырбыт дьоннору кытары, вот бэйэм эми сааһырбыт киһи буоллаҕым дии, бэйэм курдук хаста уонна кырдьаҕас дьону кытары бу маннык алтыспытым, ону маны тэрийбитим. 2017 сылтан оннук тэрийэбин араас дьарыктары гиннэри. Биэчэрдэр да буоллун, ити уонна сатыы хаамыы туризм иин да курдук буоллун. Онно балла көрдөхпүнэ кинилэр упсанан общениеҕа наһаа надыаллар, кэпсэтиэхтэрин баҕараллар. Били дьиэҕэ холобура эдэр оҕолорун кытта олорор буоллахтарына ол оҕолоро эдэр дьон иһин биир ол кырдьаҕас киһи интэриэһин үчүгэй билбэттэр. Кини уруккутун хойуккутун ахтыһыан иһин баарын, кэпсэтиэн иһин баарар буолла бэйэтин үөлээннэхтэрин кытары. Ол иһин буоллаҕына ити дьиэлэригэр оҕолорун кытта олорор дьоннор иһин биир тэһийбэттэр. Ол, ол иһин буоллаҕына, это мин бэйэм онно билигин ол сатыы хааман ити аҕыс сыл буолла диэк тэрийбитим да, ити именно бар хаастаайын дьоннор ити хаамтараһатыыбын пенсионердары айылҕа тахсаммыт бу куорат кытыыларын пригородтар бөһүөлэктэригэр автобуһунан тиийэммит хаамабыт айылҕаҕа именно көннөрү хаамыы буолбатах айылҕаны кытта алтыһыылаах буолар биһиэнэ. Ол онно буоллаҕына бар наһаа сэргэхсийэн аҕай кэлэбит, ол айылҕа бардахпытына туох баар кыһалҕабытын, оҕобутун, сиэммитин кытта умнан кэбиһэбит. Бэйэм оннук буолабын айылҕаны биир буолан хаалабын олох. Ол иһин буоллаҕына, онно били ити тугу тэрийэбин диэбитим ди, аудио кэпсээннэри ааҕабын ди. Ити ити буолла ми 2019 сылга пандемия хаҕаламмытыгар, ковид саҕаламмытыгар били кырдьаҕас дьону барыларын хайын кэбиспиттэрэ батта дьиэҕэ олох олоруҥ, ханна да быгымаҥ, олох тахсымаҥ таһырдьа диэн буолбута ди. Ону мин наһаа аһыммытым ол хастаах кырдьаҕас дьоннор хайдах ынырык туйуллаллара буолуо кинилэр маннык наоборот айылҕа дьыллыахтаах да мин олох айылҕаҕа иһин бир хамыыбытын тохтоппотохпут син биир барар этибит уот оттоон хайаан игин олох айылҕалыын олох наһаа сынньанан кэлэр этибит онно буоллаҕына ол ол иһин мин ол кырдьаҕас хастах дьоно сэргэхситээрибин туох хайабытым аудио кэпсээннэри ааҕан барбытым билигин отон тукайбын группалаахпын онно ол оннук ыытабын истэллэр. Ол аата анал идэлээх эрэ дьон буолбакка общественниктэр эмиэ маннык курдук кыттыһан бэйэлэрин эһиэхэ эмиэ холобура аралдьыйыы курдук буолар буолаа дии. Биһиэхэ эмиэ Көлүөнэ көлүөнэни кытта эмиэ кэпсиэн наада. Это ведь тебе бырастар наадалар, оттон ити концерт бардаххына бу дьоннор дьиэҕэ олорор, туохха олороннор олох интириэһиргииллэр биһи ол концерга дьаммыт бэйэбит культураларбытын көрдөрөбүт, ону кинилэр көрөллөр, тэҥҥэ үөрэллэр, көтөллөр, бу күрэхтэһиигэ холобура билигин биһи суоҕа буланан архарыскалыын оҥордубут, олор эйин көрдөрөбүт, сорохтор пилистиибит. Бу школа третьего возраста тугу үөрэтэллэрин биһиги бэйэбит ону дьоҥҥо үөрэтэбит, тарҕатааччылар буолабыт. Эйиэхэ төһө элбэх киһи дьэри? Биһиэхэ бу аспыт сылынан аахтахха, бу кэлэн. атахтарынан кэлэн сылдьан үөрэммит дьоннор биһи 8 тыһыынчаттан киһини тахха киһини үөрэттибит, онтон онлайн занятиялар охваттар 20 тыһыынчаттан тахса буолбута. Эмиэ республика үрдүнэн буолла дии. Республика үрдүнэн буолла 2023, 2024 сыллар үөрэх дьылынан аахтахпытына, бу манна бу Эрчим диэн ити биһиги Республиканский комплексный центр социального обслуживания диэн күнүскү дневной полустационара бар. Ол полустационар иһинэн 13 сыл анараа өттүгэр бу школа тэриллибитэ. Манна ити Каландрашвили уулуссаҕа турар этэ Эрчим оччолорго, онно гаражка аҕыйах тренажертан саҕалаан ити оскуолабыт бастаан били Эрчимҥэ сылдьар дьоннор, пенсионердар били өссө хайдах дьарыктыахха сөп кинилэри диэн кэҥиэххэйин диэн ити Наталья Николаевна проега буолар. Ол онно бу этэргэ юридически уже били кинини налоговайга туруоран, барытын тэрийэн, бастакы биһиги директорбыт Аргунова Тамара Прокопьевна иилээн-саҕалаан, кини кандидат педагогический наук этэ, барытын оскуола үлэтин атахан туруоран да, билиҥҥээҥҥэ да үлэлии олоробут. Быһылга 32 куруһуок биһиэхэ үлэлээтэ. Бу сылбытын түмүктээтибит, үөрэх дьылын бу Ньургуһун ыһыахпыт 22 чыһыылааҕы ровно буолан ааспыта. Онно үс-үстэн таха киһи кэлэн үөрэн-көтөн, сынньанан бары отун бу телеграм-каналбытыгар, WhatsApp видеобытын барытыгар ыыталыы хатаатыбыт. Валентина Николаевналаах иһин онно күргүөмнэхтик бары кыттаннар. Этэргэ дылы били улахан бырааһынньык биһиэхэ. Улаата оскуола курдук эмиэ эһиги холоро үөрэх Каникулга барабыт. Аны волонтердар была сылына. Кинилэргэ үөрэнэбит. Уонна биһиги тэбистеҥ ол тугу үөрэммиппитин атыттарга эмиэ Кини бэйэлэрин дойдуларыгар били бараннар, онно халгы дьоҥҥо били тарҕаталлар буолла биһиэхэ. Сөп, көрөччү бар истиэххэ эфиргэ таһарабыт, истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Истэбит, баһалыста ыйытыгын. Алло, здравствуйте. Браво. Аха, мен Якутскайтан эриттим. Аха, вопроһум маннык. Мин мамам инвалид бастакы группа, инсуллаах, уонна деменциялаах. А так бэйэтин обслуживайдыыр, уонна хаампат эрэ. Ону мен сынньанаарыбын Капитоновкаҕа үс ый курдук биэриэхпин хэп да постоянно буолбакка үс эрэ ыйга оннук бар да. Аха, вопроһум иһин баһыба. Аха. Сөп, махтанабыт ыйытыыгар. Оннук передышка алабыт биһи дьоннору, но үс ыйга подряд буолбатах. Уһуна диэн биир ыйга ылыахпытын сөп. Биир ыйга. Биир ыйга. Биир ыйга ылыахпытын сөп, но тугунан барар эми через управление социальной защиты города Якутска. Ол учуокка тура, туохха очеракка тураҕат эмиэ. Это по мере возможности биһиги ылабыт билигин Коммерческайынан кэлиэн сөп, төһө баҕар бириэмэҕэ, хас баҕар күҥҥэ, ыйга даҕаны аҕалыан сөп, хаһан баҕарар холобура тахсан. Ото төлөбүрэ хайдах иһин? Төлөбүрэ оттон бэйэлэринэн киһи состояниета хайдаҕыттан. Турар, хаамар, сытар, олорор бэйэтин көрүнэр, көрүммэт. Онтон эмиэ барыта тутулуктаах. Онно холобура сиһилии оттон биһиэхэ эрийэн билсис билсиэхтэрин сөп. Холобура, ну уочараттаах буолан улата мин бу хасын командировкаҕа дуу эбэтэр отпускаҕа дуу барар буоллахпына кыайан тиксибэт эппим. Это желательно эрдэ эрдэ очеракка туруохха наада. Аны гыныхха, билигин буллаҕына наһаа элбэх ыйытыылар бааллар. Хэ бу бассаабынан онно мин били били запрос курдук ыйытан иһэм, онно түргэн түргэнник хоруйдатылыахха. Куораппытыгар паллиативнай көмө ыарахан вопрос бу хайысха государство үлэһинэн кэҥиэн наада диэбиттэр. Хайдаҕый? Сөп. Сөп кэппиттэр. Кыамматтар дьиэлэригэр үрдүк пенсиялаахтары ылаллара кистэл буолбатах, кыра пенсиялаах санаммат боппуруоһа. Бары киирэллэр. Категория барыта бар. Онтон тутулуо. Закон барыта биир дьон. Олох кыра пенсиялаахтар эмиэ олороллор. Олороллор да. Тоҕо сүрэҕи ыалдьыбыт киһини пневмония так ичи сыыһа оҕус ыйытыы манна диагноз туруорбаппыт доҕоттор. Сөп, өссө көрөөччүнү холбуоххар истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Браво. Браво. Уйбаан Турантаев. Ханааларбын эбин да. Бара. Үтүө кэһэнэн. Дьэ бу сүрдээх улахан социальный вопрос көрүллүбүтэ. Саабы сөптөөх этте. Ол гынан буламмын маннык балаһыанньаларга киһи тохтуо сөптөөх. Первоначальный дьэ бу кырдьаҕасы дьиэлэри киирии балаһыанньатын тупсарыахха наада этте. Ылдын эрэ сараага соҕурун диэҥҥин ол кырдьаҕасы дьиэлэр уган кээһэн төрүт уустуктардаах боппуруос этте. Оҕо боппуруоһа диэн, оҕо бу бэйэтин көҥүллээн, оҕоттон ыйытылар боппуруостар иһин социальнай боппуруостар инни күрэйэн кэлэллэрэ элбэх этте. Онно холобура оҕо биэрээри да гынар түбэлтэтигэр ити балаһыанньа сорох дьоннорго кыаллыбат боппуруостар үөскээн кэлэллэр этэ. Ону первоначальнай социальнай үттүн аан бастакы первоначальнайыгар боппуруоһу туруораллар этэ буолар. Ордук буолуон сөптөөх этэ. Киһинэн мин саныахпынан первоначальнай диэн ол аата дьиэ кэргэн хатта дьиэ кэргэн балаһыанньата үчүгэй буоллаҕына холоро кини ыччаттара иһин үчүгэйдик көрөн истэр буоллахтарына балаһыанньаны дьиэ иһигэр тупсарар политикатын государство ыытыан наада. Тоҕо диэ? Күүстээх хамнаһы биэриэххэ наада. Бу дьиэ кэргэҥҥэ аҕаларын, ийэлэрин, эһэлэрин көрөллөрүгэр хамнас олохтуохха наада. Күүстээх хамнас эттэ. Ити омук сиригэр инник көрүүлэр бааллар эттэ. Күүстээх иһигэр быраастар көрүллүөхтээхтэр. Күүстээх театральнай дьэ бу ханна баарар күүлэйдэтэр ити иһи сэргэхситэр үлэһиттэргэ көрүллүөхтээхтэр. Ити бата дьиэ иһигэр оҥоһуллар политика омук сиригэр ити барыта барыта баар этэ. Үсүһүнэн, мин саныахпынан хатта бу кырдьаҕастар дьиэлэр элбээһинин саастарынан уонна сорох дьоннор хааһы курдук эдэр дьону симээн кэһэллэриттэн политикалара иһигэр эмиэ уустугура хатта. Ол политикатын эмиэ тупсарыаха наада хатта. Тоҕо диэтэргит, кырдьаҕас дьоннорго эдэр дьоннор мэһэйдииллэрин боппуруостара ити Семена Данилова баар кырдьаҕас дьиэлэригэр баар хатта. Олор мэһэйдэтэллэрэ үгүс. Бэсиһинэн сэттэ. Мин саныахпынан, былаас өскөтө бу кырдьаҕастарга көмөлөһөр буоллаҕына, бастакы первоначальный ити мин эппит боппуруостарбар хамнас боппуруоһун государство кыайбат буоллаҕына эттэ. Ол аты социальнай көрүүн таһыма ситинтэн саҕаланарын булгуччулаахтык дириҥник көрөллөрүгэр боппуруос сокуонунан көрүллүөхтээхнэ көрүллэрин ситиэххинэ диэн этэбин. Ян алга хайдахтарый? Иван Владимирович, махтал. Дьэрэ, итини туомту тутаммыт этиэххэрэ. Уопсай. Уопсай оҕустук. Оттон инне этиэххэрэ? Мин ити төһөм да. Ити биир деменция ыарыыта кейтен эмиэ тутулуктаах. То есть киһи эдэр саһаттан уже олоннук ыарыыга ыаддьымыахпын баҕарар буоллахпына, мин уже эдэр хааспыттан ону үлэлэһиэхпин сөп. Хайдах? Давлениебын көрүнүөхпүн наада. Сахны то есть ыарыылары хөп, онтукаларбын хонтуруолга ыламмын, бу мантыкам миэхэ осложнение биэрбэтин курдук. Уже диагноз турбут буоллаҕына, например, ди. Эти осложнениялар в основном эттэххэ инсульт, сосудистое осложнение буолаллар. Лишний вес көрүнүөххэ наада, чөл олоҕу тутуһуохха наада. Уонна куруук үөрэххин сайыннара туруохха наада. То есть төһө да сааһырдар киһи наар туохха эрэ үөрэниэҕин наада, социализация наада. Ол иһин итинэн эмиэ араас туохтарынан киһи деменция ыарыытын эмиэ контрол ылыан сөп дии саныыбын мин. Ата ити политика быһыытынан холобур эттэххэ атын тас дойдуларга тэҥнэбилигэр? Оттон бу биһиэт түүтүгэр ити барыта үлэ бара турар. Ити марын этэн аһардыбытым курдук приемные семьи диэн технология үлэлээн хаҕалаабыта. Приемные семьи диэн буллаҕына ыраах аймаххын уонна быйылгаттан уларытыы киирэн даже сиэнин, сиэнин кэргэнэ бу кыдьаҕаһы ылан көрдөҕүнэ, кыаммат кыдьаҕаһа буоллаа барыт. Ылан көрдөҕүнэ государство 105 866 тыһыынчаны төлүүр ый аайы. Кимиэхэ? Аймаҕар да? Көрөр киһиэхэ. Оттон аймаҕар диэн чугас аймаҕа бутах бута биһи өссө хайааммыт ол сиэн диэн. Сиэнигэр уонна сиэнин кэргэнигэр икки киһини ылаҥҥын көрүөххүн сөп. Ыйга 105 866-ны государство төлүүр. Ол хайдах түгэҥҥэ төлүүрүй? Олорор буоллахтар. Эн кыдьаҕаһы ылаҥҥын дьиэҕэр олордоҕун. Ол приемная семья курдук. Приемная семья курдук. Оҕонолар же курдук кыдьаҕаһы оннук ылаҕаннар. Ол таһынан оттон быйыл Добрый сосед диэн ити проект киллэриэхпитин баҕара сылдьабыт. Добрый сосед диэн оттон боростуойдук быһаардаха биһи өйдөөммүтүнэн особенно тыа улууһугар кыдьаҕас уруккаттан көрөр таайын кыдьаҕас уруккаттан көрөр кыдьаҕас киһин баар буолар дии. Ол, конечно, арыйды бэйэтин көрүнэр оҕус киһиэхэ бу бара кэлэ көмөлөһө сылдьарга эмиэ государство хамнас төлүөххэ диэн толкуйдааммыт, ону ылыйа киллэрбит киһи диэн үлэ ыыта сылдьабыт. Сөп, чай тик төлөбүрдэргэ эмиэ социальный фондун нөҥүө барытын ыыталлар була дии. Эмиэ били-били вопроспутугар кириэххэ түргэн-түргэнник маннык диэн ыыталлар. Эбиэбит деменциянан саҥа инвалиднаска тахсыбыта, үлэбит кэмигэр командировка барар кэммэр кырдьаҕастары дьиэлэригэр хаалларан эриэхпитин сөп дуо диэҥҥэ биир уһаабыта диэтибит. Чааһынайга хаһан баҕарар диэтибит. Эбэбитигэр социальнай үлэһит сыстым үлэлии сылдьар, чааһынай дьиэҕэ олорор. Хаар күртэҕинэ биэс мөһөөҕүлэр, мас кэллэрдэҕинэ биэс мөһөөҕүлэр. Кумаҕыга илии баттатан харчытын ылар. Бу сөп дуо диэн. Ыйга. Ыйга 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 итирдик төлөбүр буолуон сөп. Биэс мөһөөх хаар күрдьэригэр, биэс мөһөөх мас кэрдэригэр диигиттэ. Иннэ буллаҕына киһиэхэ барыта биэстии мөһөөх диэн буотах, манна дохуоттан көрүллээх. Если ким эрэ пенсията улахан буллаҕына, төлүүрэ элбэх, пенсията кыра буллаҕына, босхо кытта тиийэр. Сөп, деменциялаабыт киһини дьиэҕэ кэлэн үчүгэйдик көрөр сиделкаҕа наадыйабыт, хомойуох иһин ити өҥөнү оҥорооччу олох суох эбит. Хантан булуохха сөбүй, ханна эмит инник үлэһиттэри бэлэмнииллэр дуо диэн. Ити ыарахан вопрос. Ыарахан вопрос. Инник тохтор тэрилтэлэр чаһынайдар даҕаны почти суохтар. От итиннэ медиктер үллэхтэрэ үлэһит быһыытынан иитэн таһарыктаах Отон ыараханнаах булла дии. Деменцияны олүһүн көрөр киһи олох аҕыйах. Ылынар киһи аҕыйах. Сарафанное радио диэн баар. Ылынар киһи аҕыйах. Туһанааччылар. Холобура, маннык любой балыыһаҕа үлэлиир маннык медработник, медбрат буоллун, санитар буоллун, маннык опыттаах буоллаҕына, инник сиделканан иһин үлэлэһээччилэр. Хэп кынан баран буоллаҕына маннык хадда эрэ биир система, биир база эбэтэр буоллаҕына, туора маннык ресурс, сервис иһин курдук оннук суох. Отон биһи идэлээх дьону бэлэмнээн таһарыахпытын сөптүү? Это социальный үлэһиттэр. Социальный үлэһиттэр. Социальный Биһи бэлэмнэн таһаарабыт, гынан биһи бэлэмнэн таһааран план от этеттим ди уход деменциялаахтары в том числе көрөбүт. Гынан баран тонуна школа родственного ухода диэтим ди. А так итирдик тэрилтэ тэриллэрэ тон механабар эппиэтинэстээх баҕай биир бэйэм көрөөһүнүм деменциялаах киһини көрөөһүҥҥэ ити олох сүрбэ үт час курдук көрүөххэ наада буллаҕа дии. Күннөрү күндүс. Иһин аһаабытын домнар, кими да билбэт. Көрөөччү бар, истиэххэ эфиргэ таһаарабыт үтө кэһэнэн. Алло. Алло. Истэбит. Ага, дорабалару. Баһалыста ыйтыгын. Аха. Мин ыйытааргынабын бу куоракка баар кырдьаҕастар дьиэлэрин чааһынай кырдьаҕастар дьиэлэрин хонтуруоллууллар дуу, суох дуу диэн ыйытааргынабын. Сөп. Ким хонтуруоллууруй диэн? Ото ити чааһынай кырдьаҕастар дьиэлэрин частный пансионат диэн этэн аһарбытым курдук аҕыс реестрга баар баар. Ол реестргэ киирэллэригэр кинилэр туох баар бэрэбиэркэни ааһан киирэллэр. Надзорный органнартан Госпошнадзор эппиэттиэхтээх, Роспотребнадзорга эппиэттиэхтээх. Оннук көҥүл ылбыт дьоҥу биһи реестргэ киллэрбит. Ол реестргэ киирбит дьоммутун кытта бу Евгения Борисовна курдук аҕыс чааһынай пансионаттары кытта үлэлэһэбит, хонтуруоллуубут, көрөбүт. Ол таһынан тайдаан буолбутун курдук кимтэн да ыйыппакка эрэ кистээн эрыллыбыт кыдьаастар дьиэлэрэ, так называемые частные пансионаты дьиэ курдуктар эмиэ арыллаллар. Таас дьиэҕэ, многоквартирнай дьиэҕэ арыллаллар, ханна эрэ даркылаах тик арыллаллар. Онно хас күн аайы уларыйа сылдьаллар. Аптарабыт, неделя оломат иһиргэ арыллаллар. Ону уллаҕына биһи хатаан хонтуруоллаан билбэт булахпыт. Оччоҕо хайдах бөлөбүтүй бу реестргэ киирбит киирбэтэх диэн? Реестргэ киирбити Минтруд сайтыгар баар. Ким ханнык реестрга, ханнык аадырыска баара барыта хорулла сылдьар. Оннотун бу хахайрын дьонуттан көрдьүһүөм этэ. Если оннук кыһалҕаҕа киирбит буллаххытына, кырдьаҕас киһитин киллэриэххитин баҕарар буллаххына, или государственнай тэрилтэ киллэриэххэ наада, или бу чааһынай пансионакка киллэрэр буллахха, реестргэ киирбиттэргэ эрэ киллэриэххэ наада. Альцгеймер уонна деменция туох ортолооҕо диэбиттэр? Альцгеймер диэн ыарыы эп, онтон буллаҕына деменция диэн синдром диэн, симптом диэххэ эп. Холобура буллаҕына икки маннык синдром буллаҕына икки симптомтан турар холобура деменция диэҥҥэ да. Деменция диэн синдром туруоруохпун баҕарар буллахпына, онно эбэһээт памяти мөлтөөбүт буолуохтаах, уонна бэйэтин көрүммэт буолуохтаах. Эп ити икки симптом баар буолла, оччоҕо деменция туруоруохпун сөп. Онтон деменцияны болезнь Альцгеймера ыҥырар, прогрессирующий надяденный паралич ыҥырар, инсульт ыҥырар, маннык туох ча туох диэххэ Ряд заболеваний. Болезнь Альцгеймера диэн причины, онтон деменция диэн следствие диэн. Кини кини көстүүтэ диэн буолар. Чааһынай пансионатка терапевт быраас хайан да баар буолуохтаах дуо? Аҕам чааһынайга олорор терапевтара суох онно диэн. Туох да дьарык ыыппаттар, деменция утары, чааһынай пансионат суточнай расценкатын кимнээх хонтуруоллууларый диэн. Ити эмиэ реестргэ киирбитин киирбэтэҕин билбэт. Ити реестргэ киирбиттэргэ биһи тарифынан диэн улаата буллаҕына хас услуга ордохторун аайы государственнай даҕаны ити интернаттар, чааһынай да интернаттар биир тарифтаахтар. То боростуойдук эттэххинэ, например, сууйааһын бачча тариф, аһатааһын бачча тариф, дьиэ ну дьиэни-уоту биэрээһин бачча тариф диэн ол тарифтан субсидия хаччы көрүллэр кинилэргэ. Ону буллаҕына оттон биһи государственнайга штат бар булла дии үлэһиттэрэ, уже штат ананар, уже терапевт, он же медсестра бар. Чааһынайдар кинилэр буллаҕына кинилэр обычно тугунан договордаһан үллэһэллэр. Холобура биир терапевт үс-түөрт чааһынай туохха иккилии чаас курдук илдьэн кэрийэн. По месту жительства. Или по месту жительства Соглашение оҥоһуллар, олору кытары ол балыһаны кытары бииргэ тэҥҥэ үлэлэһэр. Отону быһаччы эттэххэ, бу пансионат реестрга бар духуохту диэн булла бирбеккилэхтэрин надо булар. Бар буллаҕына хаалар, хохпулаан. Интруд сайтыгар көрүөххэ наада, поставщик. Аҕыйах мүнүүтэни кыайбат бириэмэ хаалла, Юрий Иннокентьевич саҕалаабытын билин түмүктүөххэ, холобур социологическай өттүттэн биһиги бу ол аата пансионаттары элбэтиэхтээхпит туһуохту диэҥҥэ санааҕын түмүктэрэ. Оттон элбэхтээх. Тоҕо диэтэххинэ бу демографиябыт былана куһаҕан. Кырдьаҕас дьоннор ахсааннара элбээн иһэр, уонна үлэлиир дьон ахсаана кыччаан иһэр. Ол иһин былана баҕаран баҕарбатын да иһин туох интернет иһин биир элбии туруохтаах. Оны условията эми тупсаниахтаах Нукулай. Махтанабын бүгүн кэлэн ыдьыттаабыккытыгар, ханааларгытын үллэстибиккитигэр, сүбэ-ама биэрбиккитигэр, үлэҕитигэр хас биирдиигитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, болҕойон көрбүккүтүгэр махтанабын. Барыта этэҥҥэ буолун. Көрсүөххэ диэри.